chaka kurwase kaunti ya Kisii awase omubunge okitutu chache Southampton Kibagendi agendrete nomurobiri obugosira chisemi anene kubwatoka chibasari gochia saboro kiwa abubakorwa ase chiamate chitari kwenyara nomurobiri agendrete ase chinsemo imeye bunkeyo abwaseri tkoria rero abagakwena na chibasari aimeye wodi ya Nyatieko niga baga okwanera amangana alena yuarengete amagendro ase chinsemecho aigetambukiro nonyana bakiaberege kogokerwa n'abamenyi benseme yona kumugania kubeka umukia bwo kugendera gusira aborokiwa nabo igo kubaretera amagendero muri kito diponasanya namanke Chinga kyomubunge okitutu chache South mheshimiwa Anthony Kibagendi agenderete gusegeta chisemi gochia saborokiwa ibanyara guseli obutaka kurwa sebinyoro nigo akoletu mukia bwogo nchororia amagima yabange bali no konyora wanse inje am empowering my people bali bande umuntu kware koigware coordinator lakini agota mutwa abegete futa punzi lazima asobokora nayo imukia abantu bawo dari boigo abantu bakonyeke ibo musaro uri bakulia nkimutaite bakorere gukwana imeye skuru yoboroso ya Nyatieko asari kubatoka jibasari gochia saborokiwa Paskaria ke Nyamira Patrick Onkuri Nigaboli abagambi amo n'abateneneri bali batenete sekta y'oburemi kugayana engusanano enene gendrete gatije kemeliye kawa amo n'abalimi n'abateneneri babo abarayi baba abalimi. There is a big issue Mugambi na DCC kama mnaweza ita stakeholders forum ya wale farmers wa kahawa, sababu mimi siwezi sema huyu ni mbaya huyu ni mzuri, lakini mkiita hawa mkikalisha hao tutapata suluhu. Mmoja aliwekwa kule kama askari siku moja mbili, nikasikia amewawa, watu walienda kuiba kahawa pale, na huyu aliwawa na watu wa hapa nyumbani. Kwa hivyo bwana chief, naomba tujaribu tuweze kutatua jambo hilo. Hiyo ndio inaweza ikaleta amani kwa wale wakulima wa kahawa, ndio watu wetu waishi kwa amani. Komentana yweni gagikeria egekora kia bantu abo bakora obusaria bwogwata makarabati anena se chinsemo chiranda nakubuli ntuko batoereru na gutika koira lichiko asamago kabo igongo basabaiga ekero obokomubule terie coordinator usikera mungare usikera mu chairman CDF usira lingana pakobisi na abandi bagwata pakesimiane akamoya Alfonsi gabo ntande simyonde yeko gete keri boronge yeko gete twera nilimbia mono nali ngani elindole na kinkolento uonchole. Hapana kuchukua sheria mikononi mwako, sababu Mugambi alisema hapa yeye ingekuwa hapa angetafuta hao watu na apeleke kotini. Kuwatikana no gutonyora magenderero ase wodi ya Nyatieko nigo bona abamenyi benseme yebe murunganire omwe msiobo Amos ase bamubori anyare kuirana na kubwatirana no mugabana gwe county ya Kisii Paul Simbarati ili banyare konyora amagenderero kaba naye kwa maskani nomwe musyo itonya batagete tumubwatesie yati ampa naso muchumbarenga na inumora bwana aija na kolega sinagabana Ginko ripoteria getasene kia onambeya mokia Ndizi TV kurubo gatakati bwebunge ya kitutu chache South igutuke meye county ya Kisii elietariane dipon asanya Miyamano umuriketo diponasanya se orobo tiururekiranu Amayia ndani gabwatete abamenyi bechinsemo chiabura bwe gutokemeye county ya Nyamira amagega y'umusacho yomo gotebekana komo itamukaye wekagokwa ase okomubutorana nigo abana baye habo barwe skuru rero ase okogenda sumutimuko abakumirana namakweri angina ase bachaka wakege kuro koirera abantu wikirana ase enkeyo nonyana waniye gotebekana na umusacho yo nigo neratema
kunywa eriogo asinonya na baba kagotori wasukumyokiwa guchia senyagitari ya Nyansiongo abwase agenderete kurwanirira obugima bwaye negekore kyairire abanyanyimbo kurwase ensemeyo guchakia obutuki bwa bene chingaki abantu anene bali bare asenyomo baboriwe kwenekia buna nkoria bare obokonyi ekero muchando otokire egatiabo libagari kwimokia ebitambukero ase amabokabo murikit kurwase county ya Nyamira Polkapokara noroboti uru ebikora bechesegi cha nyumba niko byagendera ko babikomentekana buna bogokia na bogo buna bokwire meyorongo rwa Gusii litukulia lero mambi meyekanyerokia engoto ekigotoke meye sublocation ye sise ime yebunge yega ya borabu nigo abamenye kurasi nseme chiga babo kero moichano monene magega yomugaka aseleta Ezekiel Omenge kunyara kobaga okegora kumoito murugyo ya aseleta Jacqueline Omenge goika gokwa korosie cyane igwa abana baye bakuga umwana no kontena nkinki babonyare bakugera ntatu mwabuko bamenyo ibi umwana uri atarakora iyo abana bachaka gukura bakunangira anti ncyoro kuminyoka guca gwikagati umwana bagontena incukura abantu baje mama itire umwana yore ngo mu murongo nte incuturabekira mama cyanga itire gari busa incuturabekira mama cyanga abantu babuce banyora akore namuteye yatubuse kumubikira cyanga tumutigati abantu bacu banyore bunari tubuse kumukuru tutwanya ukura y'abantu bacu kolingana muna bamenye kurasi nseme chiganigo banyara ko bakanyorege turi kurwasa abana abo barwe sukuru go ichanga somutimoko asebomera namo namakweli ayo yabo iboli babo asegotebekana maega yo mugako yiga bwinkiyiga gukora mabe nere niga imokia eliogo na kunywa Isato kagagotogota asenyombe yikonye amenyete ekinegente gekongusana asebora buyito ga tutana korrege ntumunigisa muneke ekembo be mono gebwente gekogikeri gumono mono nande saiti egekogera bono muntu okorire munaya nawe bwente tabwente uko toka none ngeye nachiko kwira sago kwira tubente kwira niguga tutinde komo mungino bieka gaiga era tinde kwa sakwirwa iruki onyogokwa ni kesi onoborobo nene sana tutana korrebi gisamuneke nege kore nganamo nabagambi kurasi nseme chikabatebire ngatari kya matukaje igoka kure nigo kyagendera ko bagekorrekana sa matukamagega asegotebekana enkeje nigo yaberege kumenya ase ogotaigwana abantu aba bambara umana kurmaga mbaige tobisi ari tukabakwanera karanso yarategana ubugambi nakore mitinyange berega tukabakwanera kurweliro cyana koro musaiya nanya kwigukende nonye nabo nigo bono kolengana muna bamenye kurasi nseme chigane no mugako mune gwenkeje gasireta William Makone agendera ko bagagoteba niga agendera ko bagakobasegeta abana bagakina buya ko nigo bono bororo bonene bwatigere gucha sabana bake abo nyagusira atigire nanene bali bagendera tamone sukuru witro mwana ndo bosabosa somo sibati oye murugyo ye banga matemwa agenda seino ago itomo to paka mosireri serira banse najaru nyagetaja kabarwa konyo naja koje myaka ebere kabeke mumpire ye kube kuchinda ime ono rendo mana kumuita atabwari sababu ende nandino mwando ngo chondo na matebyaya na kola chifanta kwa sote ndeyonsi sote chibaisano na chi kwendesano kwana konyuyo watonyi sote ndeyonsi ono rende kayete no muntu mbwataka andino yego itwa nigo abanyanyimbo kurwase egetuo ky'abanyanyimbo ky'amanga bakirana sajaiga barushe mubera sajaiga aseboigo omosi PD kurwase rogongoro iga agendera ko bwagusegeta abananchi kwene kibunamba rikwe muke bitambikira samaboka abona ekera mababeire banyara ko bakwene kibuna nguri yabale ogosunsurana amaliyo mana narororo ora muntu kunyagutishia abere buya ore Rusia sinini ano borobo muntu abwate waera familia zote mbili za upande wa mwanaume za upande wa mwanamke watangamane, waone ya kwamba kuna uwiano na uhusiano mzuri. Kama haupo, ni angalau kutenganisha hawa watu kuliko kuambia wamama wewe vumilia ndio tunapata vifo. Ginko report rigeta senike wanjete kya Ndizi TV kurwase Chinseme chigachika nyorukengoto ebunga yiga yaburabu me county yiga Nyamira enchego nkuru kwa Polycarp okara
Miamano muriketo Paul Kapokara se oroboti ururikirano tokurengora ya bene gochiase amate ya Nyagusira togoskabosionigo ekiombe kia FIDA Kenya kyabage kubwatoka amagiro gochiase abatiniri orwase kiombe gekwegerera omo ekekoro kyomo Gusii kemanyekanite buna mwanyagetinge heritage korwase Chinsa gia 15 nemo numurobiro bakokorekana imeyo mu cyobosongo asimono baba konyora amaigerio igoro yechinchera chobwenerete kobwatia asogo konya kwegerera obwene bwabasibati amona abana bali bakunerirwa na mono kogayana ebina ebike ase ebinyoro muri kito Mildred Momanyi nekirana sayo na gotwariganira roboti rwa senchera ere yobwikirano ekiombe gia FIDA Kenya ekikemenyekanite buna Federation of Women Lawyers in Kenya ni gobono bakora egeikaro asogo semia abateneri ba mwanyagetinge Heritage Council bari bonsi batenete Chinsa gia chonsi 10 ime ya Gusii buna barachi ekurwanira obosibole bwegesa kukyoma Gusii anene mono kurwanira obo ene bokunererwa kwomba subati amona abana bakebuna omoteneri akoerera abantu baito ba FIDA ngo bacha gotosira na gotosemi na kitubwenete kubwatira na buno mu Gusii gokonye gesaku gyeito ekiagera buna mwanyagetinge intu na abana ba begetinge umongino orientingana naende na baro bungurwandira bari ubusibole bw'umongino ori mu Gusii entingana na abana baye intu na abana ba mwanyagetinge na kikigiatoretaga seritukoria rero abantu bonsi bachaga kuru Chinsa gichionsi chia Kisii County bali batenete kiroro sagia Rwech sub county cheito 11 chia Kisii because we understand and we even get that Kisii County is also one of the places where women have gotten justice issues and they are every other time seeking justice on matters, succession matters, on matters on child defilement, on matters of widow eviction, on matters of like where women are killed, wife eviction. We have issues like femicide, and we want to sensitize the members on this so that they help us in the communities to be able to help women to get justice and to teach the community on the importance of helping them, on the importance of living a society that ensures there's justice for everybody. Ni gobono omoteneri kurwa FIDA Kenya atebire ebikole byokunererwa ni gobire asobonge nabange mbali konyora ibagali ogwaka oroboti asebono atebire omubaro bwabali abagwaka oroboti oru. But the truth is that the number of women we get that are seeking justice are so many, and I can say every other week at the FIDA Kenya office in Kisumu, we get about 80 clients having many issues. So you can imagine how many in the grassroots are not getting justice. Bali abanyora obosemia ni gobagokera omurubulyo yo asebatebire bono bamanyire ebitambukero biryo bibwenete kubwatwa ase okonyora oboene bwabo. Abangina gali nkani gobwato obokong kwanyora omwana wabere raped umongino ituru no mugakoye obangina babere divorced umongino divorce no mugakoye mbabwati asibakwenda ku report mbabwati process bagochaka lakini bono litkolia lero twabwatira ni muna mwanyagetinge na bamtu ba FIDA komanya chi process na igo produce enchere ndonge gwetera se lichiko lito lya Kenya ase tinga kecho ni gobagania bali bonsi bakonererwa gwaka oroboti uchiase egetaseni kende yonsi kere angena barabo uchakira ase abachibu bwababonde bwensi botayo elio konyora obo ene bwabo inchu ase tole buna mwanyagetinge tobaorokie njira igoro munwa abangina mukwane kiagera twabarete FIDA buna mwanyagetinge Heritage Council as a more defended. So I want to encourage women, I want to encourage the community at the grassroots. Can you seek justice? Go to the chief, go to anybody. Don't just sit, go to the hospitals, and through that you'll get referred. And if you can come to FIDA, you can also come to FIDA. We don't work in a vacuum. We work with many other bodies. Ancha mosokia amangana ino motebe kerekene ege kogera ntubwate FIDA eyeta achikunyara kobage gusabesa chinde chionse ngolipotelia egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi.
Miamano murikeito Mildred Mumanyase orobo tiorurikiranu aba director bakoro bekemerige cha Cross County ya Nyamira na boigo county ya Kisii nigo ritkuria rero baba kumirana ime yomochi obosongo asebairera omogoko bo magigaye kigambiro gwanchera abaremi gucha gokora obochori asebutireri wage factory au nigo bagikiria aba director babono asebatebirumna nigo batirenirie chi project au korende baba bakoenekia buna kubwatkana nobura yobo yani go brach koreta amonchorerio ase ekemeri igie chae no nyana boni go baba wakire serikali mbiamono ase getamkiro yo kubwatoka amoyo ase rigorirense ase bagikiria bale bakunereria abalemi aso kubabwatokera gose kobaoneria amoyo ayo atari amaikirano murikeito Frida Kerbo nabakagusanga nabwo ababara naba director barustugo office ira idini na serikali ya lengo Kisii County and Nyamira County. Magega yogwa kwa isikoli chikoli tabwatiri nigo aba director kurwa ase chi factory chi county ya Nyamira na boigo Kisii banyora omoiso asebara chi ko enyora libagali ogoswa oborai gwetera obochori obora bogokorekana omutinyo gatano nalimo omwako yoiga. Sasa tumefurahi kwa sababu serikali na Board of Kenya wamesema kula zitafanywa by the before end of June of this year. So everybody who's eligible as a farmer is going to participate as long as it meets the conditions zile zimewekwa na factories sa Kenya mzima. Gokwana ni go bairera egetambukiro gikegambero anene asebaine kyabatabwati ama mochochinga kibabeire bakonengigwa asikolende baine kyagosira abalemi ababeire bagwetera amakongu ate otiti nja kolete bakadowekera Francis otiti kiregende korkenya ngima atujapatikana na hatia yoyote na sisi kwa sababu tunapenda wakulima yetu hatukutaka kukimbisana sana na ndio gochi komonyokia serikali onyare yaikira asto amnyekire chiko twabwire bina byonsipi mundu tayo ko implement egente kotie goteba bajire bakabona badure bakakoto bapili badurete tare 17 mwezi ya January pakana koto bapili muita gatwiroro so we have seen aja teito kuna utumwa bale mbaito tiato gande chikura abale mbaito batisaiti bokanga imo bakwirania abakorere gasi ngo batakorere utabakorere gasi nonyana boni go bamuchia aba director bale asobora ibono igam magega yogotenenia obokoreri kulinde ni go baene kyago chikobogendereria chingaki abale mibara egweri bagali ogochora abara ibokogania kwabo batari tabagata boniga ngiba kora ngiba korire ebibe baba korere nebintu basali dibi bakto to korere eto bati project nyinge to bati project yemete basali to bati project yomuriro basali kirege ntu kyarengo our farmers knows bono iga abalemi gochi bale komeke uwo musi yabo na ndingo chibale koreta ba director bali berura se chingoro cyabo elinde babalendere kemerie kigicaye kyarekerege ko nandikere nakigego to amapato akererito nigo bali eirabuna obochori obobora irere okolentwa kwa baraya baya tiboligo chigoturubania obokoreri bonde bwensi obora iraninse ekemeri igiecaye ingeri konyegeria kindi gyonsi gyecaye ekyara wa musi bwe company iki igoti bwatabari abaremi na ubatenenerete chikambani egento kyale konyegerie company onyore ne chai abari barange kuirasi chikambani tango na rie company irabe chiki kurende nigo bagokeire egetambukiro gyeserikali igyokubarentera obwoyo bwerigorirense asikurende bamochia bali bagendete kurenta obwoyo botali oboikiranu nabo igo kunereria abalemi ogatamana n'abalemi Gusii na Kenya ngimanga serikali yairire njira yo gotokonya igoro yo bwoyo tonyoro bwoyo wa 2000 babande nando ugoro kubono twanyorire kitapere njiro cyatakire koleta moyo ale yo bulimo eye atingire nda serikali ya so time minister mo goteba gotema bari kumanya ase bwoyo bubukari kurwa n'abantu bakurukunga bari bakonia moyo batete ko so kole biasara bitari birunge okoboko gwe serikali no gotambe atekete binyo kumanya egere basoime batokonya ntoe wa moyo atabwati sababu atari amaya ali standard tokobekera ebimeri byeto Frida Kerubo, Ndizi TV.
Abamenyi ane nabonchoreria bagutumika echiro ya kiamukamani gobesokire na kwerera egati ya makungwa ibawitira ase Chinsa emicho ayabairire konyora asara na kwirana magega obonchoreria ni gobaruro kuboria uchiase abarai kwenekya bunango baigorera barechireyo na mono kubabekera estima nechitaya asenchire yemo yo kubaroberia o bonchorere babo na kubachinga kichyo kwenyorera engeria ya Abamenyi be ward ya Kiamukama sub-county ya Masaba South nigo besokire na korera barai mona ba Gusii gokoro bwagachi bwechiro boigo kobaigorere chiro ya Kiamukama irio gokora ubonchoreri bwabo. Sisi kama wamama ndio tunateseka sana kwa kufanya hii biashara yetu. Sana sana tunauza mboga, tunauza nyanya, tunauza matunda mbalimbali. Lakini vile hii soko ilichengwa kitambo, tunaleta vitu yetu inaosea kwa magunia kwa maana hatuna mahali pa kuweka hiyo mboga ipate kuhifadhiwa ili tuuze siku nyingine. Tunateseka sana, tulikuwa na matumaini ya kwamba tukifunguliwa hii soko wamama watafanya biashara 24 hour economy ili watoto wetu waweze kuenda mashule. Sana sana tunateseka, mvua ndio hiyo ikitoka juu inatumwagikia kwa maana tuchafunguliwa hii soko tuingia hata ndani. Sasa naomba serikali yetu kutoka national president anapokuwa akitunguka Nyaribari ama Kisii akumbuke Kiamukama, akuje aweke mkono ili tuendelee na kazi. Na pia Masimba county council yetu ile ambayo inachukua usuru hapa, naye waangalie, waingilie ndani ili watusaidie kupanua sokoni ili tupate masiku mawili yala ambaye tunaweza kuuza kama Jumanne na Ijumaa. Igechire yo yagachire Chinchera chekerero iro chindagira buna matunda ne chingeni nchigosareka korendeti ya chigokorwa ase abonchoreri be murunganirie ogosareka kwebinto byabo. Mimi ni muuzaji wa samaki. Sasa mama anapoondoka asubuhi saa 9 za kwenda kuleta samaki kutoka Kidubei, anaumia akifika na samaki hapa emeosa. Na hali tuko na ile kitu ya kusuia samaki siharibike. Nonye nigo basaba serikali ya county ya Kisii aba MC aba Kiamukama na Gesusu kubabekera estima iryo bakora ubonchoreri bwo ikanonye Chinsenye cha butuko 2:30 au saa 1 kwa sababu hakuna rights tangu ilikuwa hapa tuliwekewa na mheshimiwa Kennedy Mainya hiyo sola walikuja wakaiba hiyo mapetri. Sasa iko very dark hapa. Kwa hivyo mimi naomba mheshimiwa Baura Simba Arati tafadhali utusaidie kwa sababu hatuna soko nyingine ya Nyaribari South. Hii ndio kubwa kwa sababu storage iko hii ingine ya chini ya fresh fruits iko, tuko na factory pale, tuko na hospitali pale. Sasa tumeelekewa tena stima hakuna, ili tafadhali mtusaidie sifunguliwe. Na pia tuko na yadi ya stima hapa, pia wakuja watuwekee moto ili tuangalie mpaka saa 4. Sisi tumeseka, hakuna saa ya kwenda kulala, sababu hata wamama wanataka kuuza mpaka saa 4. Wafanyakazi wanapotoka kazini kwa factory wanapata mboga ikiwa mbichi, kwa sababu tuko na mashini ile nasoweka zinakuwa fresh. Abonchoreri aba matunda ne chingeni nigo baganya koroseri gwechiro monase bako gace chinyeni na matunda bo mbigo sareka ekikera irere kubakonya ase obonia ubuya iryo gosomi nonye abana babo. Tuomba bwana gavana tafadhali ukuje tufungulie hii soko yetu ya Kiamukama ili tupate amani ya kufanya biashara. Na hii soko ikifunguliwa hata county government na serikali yetu tukufu itapata revenue mingi na itatuandikia hata watoto wetu wenye tumesomesa kwa chaso mingi sana. Ngoripoteri getaseni kia Ndizi TV Eretariana Njuli Kerobo.
Abana bodaboda korwase sub-county ya Marani meyebunge ya kitutu cha North anigo rero banyoro bokonyi webirogo naboigo chibesa ijo chirabakonye ase okwegendereria obokonyi baba kubwatokirwa no musamari omuyaseri ta Joshua Makorinya Renchi chinga kiecho nigo bagokera igetamukerekyo na kugania kugendera gusirwa senchire moyo kwenyorera engeri naboigo kwegendereria ase boigo bagania okobwatrana egati yabo buna tukumanyiwa no murikeito dipona sanya baminte getendo bunenge kyo gosarie kebanda aesteni ya botabori n'abantu babwate ekerenga kereke bemugianchiranete ime yekenyero kya botabori sensi ward kitutu cha North abana bodaboda nigo bagenderete kogokera ogosirwa n'umusamari obwato moyo bugwancha ase banyara kwenyorera ebirogo n'ekibesa cy'ukugura ikigancha iri banyare kwegendereria konyira abana baito ba bodaboda na itu abanyana yakoreki yatokonyire kere gento giakira ase kenyoro ibaina amagenderera akorireki amagenderera akire otebitiganya sa Moseseni asogotosira naende ntunto kaneti nondo obwato moyo tigaija koreki atosire ase ngencho eyene njera ya moyo okoreki yo kwegendereria naira ni nambia mono ase koragia Joshua korire abatu promise tingo tware birogo na gento kende goto gochakira bunekyo chira chia na roro no chikirani chinga kiecho boigo bari kwiranira ngambu ya mono nigo bagikeria ebikora byokubairania magega asogotagura ebibanda ebyo byogwekenga kurwa somo baswamo nembura asa abantu bali batabwati okugania okuya ritangani nkweranirio moyo minto Joshua Nyarenchi Foundation ngambu ya mono se bindagende totokora gochagaiga kwanjani bwa yabwate gocha setore no banene na into tokonyara kumutiga obero gokonya abantu byebiwango mbali lakini wanekera ko tokonya mune ntoke bandeke twamana konyoranga abani bari babwatenda mwamuri okugesaria gotokorra bobe ike bandeke taringa mo boda yoka boka ke gokonya baya mono rio chimaiga no bangi no mune mbure kuna gutubona no bakubeka matoke bakoraki baoneri no asumuntu yo watoko ganugo tagore gepanda nigo tukumusabira ekerengere kiabwate ekerengere kikabwate kiruo nande igotora bokonde mwe getendo kegenderete koba beketutu cha North ekebando mugambi agaje to mwesimi gwa Joshua Makorinya Renchi abantu bagacha bagatagura bono igotoko konde mwe instant yeyu Nyarenchi ne foundation yabwate gosira abantu baito kwagajira abantu baito kinyomba abana baito nkora muri nko yubale chinda bugetutu abana baito nko yubale cisukuru bono igotobwato gukuminga umuntu ugocha gutagoreke banda nande igategete kogenda chikotagora chinyomba omwesimi wagachira abantu baito igategete kogenda sukuru achikorusi abana bali chi uniform basuniru chi uniform igategete abantu bali babugate chindo omwesimi wa akoya chinda igategete abantu baito batikare ko bani chinda mono botaka gusanga no motuleti borgongorwe ni gaboria onyali mochariraroro abantu bachicheamo nabanyare kugajana amanganayu a sencherendonge nde akaroli gosori abeire digari goseri ligambu tubwate committee tubwata abarai aiga gotora batureti yange bane akaroli gosori abeire genda sabarai ababe ba boda egosinya ninjwa setureti ingana ligambwe talio gotagotiana marogoba ngango tagora muri kebanda nkimo gotagorere kebanda onyali gosori abeire aya ninjuri ngana likoreki likaranse ligambwe nelingana karoli agambiru go likoera Omusamaria Joshua Makori nigagenderete gonchurira chinka chiabange asogosira anene bali babwato konyora gwanse linyare gochenchia bogetutu ginko reporteria egetaseni kia onambe ya mokia Ndizi TV korwa se kenyoro kia botabori kigotoka imeye ward ya sensi ebunge ya kitutu cha North imeye county ya Kisii eletariane dipon asanya abamenyi korwase wadi ya bomba burabwe yotoka sebunge ya bumachoge burabu county ya Kisii nigo besokire na kogikiriage kore ase omuchumbe o South Mugrango Silvana Osero naboigo omo women representative we county ya Kisii Doris Aburi Donya ababete bakubwatoka chingwa na chitarisingi ya kuchase omuchumbe obadia baronko chinga kibabete bawekirana ase omuyega abwo koritaya koyomo yorenke koyomo
nobo oyorenke omwarimu ase skuru ya igorera nigo basabire abaraya bwo gotiga ebitina bya gesiasa na gukora amagendro eri kubeka erieta ryo mugusibosyo igotwa ichaga iga strong rero gokondemu egento keria omweshimiwa Osero kurubugiranga akoretega ase umachoge ase gotaka gotokwanera omweshimiwa ito barongo bobe na ende ngata iyo korengi asa masikania manene gotwa ichaga iga muna bambaba kurweberi kona ya bombaba gokondemu action eria yakoregete ororo ase omweshimiwa akwebika kimbaba kyobusani n'oboiri ache gukwana omweshimiwa barongo bobe gobono nkorengi esare oigura manganaya n'omongina women representative masikani tigabe igona rigocha goteba ase omweshimiwa Osero oyore majority whip aye n'omonto okora abajumbe bande in parliament na endo mujumbe ochorire wakire chikura bwa masikani. It is very unfortunate and very unfair as abantu baba machoge omweshimiwa Osero kurubugira ngo cyakora Amayia colleague as a constituency yae aikiwa chorete national government oli present abantu bakorupa bajumbe in parliament abuna wu okogambira na kioko imoko cyakora one of your colleague omujumbe orenze yao as a constituency yae. That is very unfair. That means you don't qualify kobe leader ekambira abajumbe banda as a constituency omweshimiwa Osero. I know Gusii. You have a position, the position you stand in the parliament, it represents Gusii. Kareko represent Gusii, it means Gusii we kababe inse yao na hande babe nae. Kareko tokanga you are abusing abajumbe bande na leaders bande say a constituency na say county ngima. That means you lack manners na you don't qualify komogan as a Gusii. Mo ambito moyale asichinjira Jones na asintaya ndeta ko kokorera itunto isanegete Osero tigamaya na bumachoge ne chore to muchumbe okubadia Totigarete ase bungeyo ya machoge burabunigo amariganyo busibo muyega bwo muchango bukogacha edom y'abanyaruka ase skuru ya secondary ya Mukubo obeire gosamariganya yabereka gwikirana ayangorengana no morokyo munene bwe skuru eyo yoberega kwenekia unabarayibe chingencho nigo bariganire gati abo mwaziri w'Semi Ezekiel Machogu mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati egati yabarayibande asaruro koboli yabarayabwe sokya na gwikirana eryo sira eskuru eyo korengana nere nigo baganetie wetani chishiringi chimilioni 2 asokwa gacha edomu eyo eryo gokonya ase oburaro bw'abana banyaruka kubwatkana n'umubaro munene ase eskuru eyo kinga kyecho nigo abarayikuru asenseme yo baburwe wesokya na gusira ebirengo by'Semi. I'm the principal of Mukubo High School, and tomorrow we are having a fundraiser for the school so that we can be able to construct a decent dormitory for our girls, and we have invited several dignitaries. Our parents will be there, our colleague principals are expecting them to come, and also we expect to have to be able to host the area MP with his colleagues, led by Senator Estokinyuri, and if possible the CS will also be in attendance so that we are able to raise about 20 million that we require for the budgets of land for expansion and the construction of that dormitory. Akero mokonyaka mokorigereria chisemi kiaito ase region yega chisugure jinkokora kirubia abutuko babori manyaka mo support buna bono njibwa challenge nyinge eyemo abali barabake mbabu ati abantu bati esibaine ekiagara e board negende kolika e support y'abana abo ambya kabere ntobwa kidomu nchiyo chisaine achiskure cheito abonko boli mu CSO icho sekiri machogu ekera kwenda asike yako kuro kuri asebiganja biri bye Kisemi kibasi kigo chororo aba wendwe nyakaba tomwaliganya nyakaba kole nkibase icho anyakaba o support skuru icho nyakwa chiko abara ina abange mai twago gocha twaliganirie gavana ya icho naba abara ibande mbali ekero mogo chicha
tigereria asimu kunyaka mokole mo support chisemchi Ekomiti ye bunge eyuetenenerete amang'ana y'oburendi naboigo obwamatene Chinsa chia isiko nigo yachakira omuroberio obwoko ba unenkia abambassador M22 abo bachoretwe n'omurayi w'ense Dr. William Samuel Ruto gochia kuwakilisha ense ya Kenya ase Chinsa chia isiko oyo kabeire omokonyi bw'omugavana ase county ya Kisii Dr. Joash Mangi negati ya batano abo baba kunenkiwa ritko lya lero asaganiwa kwiraniria amaboli kubwatikana nobokoreri obwarachi kubwatoka anene koenekia buna oburendi naboigo obotoire no mureme bwaboire bokoenekiwa igati yense ya Kenya naboigo ense ya Uganda. Is there other no person? Thank you, Chair. Karibu. First question is, Uganda is an important trade partner with Kenya. Charge. What would you tell us about your organization? Thank you, Chair. Karibu. What prowess or what criteria, what method are you going to use to make sure that the dispute which involves Kenya fishermen and the Uganda security men now and then is going to be solved amicably, or we will not continue to have more arrests, subjecting our people to inhuman suffering which they undergo in the hands of the Ugandan security men. This is a matter that we leave the Joint Commission to deal with, but we do also have a joint ministerial committee on security, and this also has been meeting regularly, and these are issues that, as an ambassador, I will make sure that I fast track, but using the accepted channels or in the Interministerial Commission. Now, on the issue of Mount Elgon and Karamachong border posts, Kenya and Uganda also has a memoranda or an agreement on how they can improve the lives of the people of Karamachong, Turkana, and West Pokot, so that they can create a sustainable source of livelihood. Mwancho muliereria inyora bono manki nigachoretwe buna omuhai commissioner bwense ya Kenya gochiase ense ya Buganda togosika bosionigo ababwatani korwase byombe aho bitariye bya serikali bakora wanige kundi ky'ababwatani be kanisa yege Catholic ensemetenerete obosibole naboigo omurembe baba gochakia chi campaign cyo kwegerera abasibati okwana se University ya Nairobi nigo baganya abantu koirera obugima koba obubwenyencho nigo chingakie cyo babakugekeria ebikore byogoitwa kwa basipati ebi byabere bikoenekiwa as Chinsemo au ase amatuko abwangoiga na watabunonde tayo obwate obosibole bwokoira obugima bwoyonde nigo balireira yogotena bokongu asiboigo babulire serikali kwenekia bunango cyangwa ngoimukye bare egetambukiro korengana nebikorekyo nechi campaign batebire barachiye kogenderera Chinsemo au bunachiskuru eryogosemia abana banyaruka chinchera kwerinda. Femicide is the intentional or honor killing of women because of their gender. So this is a topic and it's a crisis and it's something that has been happening in this country and we've seen it happen. So today this is a very topic that I think it's time that we should discuss it and take it serious because women are being killed and the perpetrators are walking out here. The victims are known but the perpetrators' faces are hidden. We are here to engage in a constructive dialogue. And dialogue is the one which enables us to know the merits and the demerits of the issues that are happening in our society. Today, we are living in an era of globalization. Nobody can negate that. And the technology is playing a very vital and significant role. So don't meet somebody on the social media and you want to engage in 1, 2, 3, 4, 5. That is one precaution. The Constitution of Kenya does provide that it is an inalienable right. And according to the natural justice, it is one of the very tenets of humanity that must be protected by both the law and also by nature. And so you realize that as a country, we underscore the fact that human life is very important. And that's why the Constitution talks about human dignity, both from Article 10 of the Constitution of Kenya, proceeding up to its own article at Article 28,
providing for human dignity, the need to preserve human life. What remains to be done is action, because it's one thing to have a very beautiful constitution with the Bill of Rights, but it's a completely another thing to ensure that those provisions are implemented to the letter, and those who are found to have terminated or even violated without killing other persons are taken to account, are taken to book and held. Ababwatani kurwase kiama kia United Democratic Alliance UDA bakorawa n'umurikyo munene bwe kiama Kilofas Malala nigo besokire na koiranira ababwatani kurwase kiama kia Orange Democratic Movement ODM kubwatikana ne chingwana cyabo cyokomochia kiama kia UDA kubwatikana nobokoreri okwana nabariki Kilofas Malala nigaberega komochia ODM na watabuna kiama gose kwegerera kiama kia UDA na watana ne kiama kibwatitieri chikorie katiba imense ya Kenya na igo obokoreri bwonsi bakobwatoka nigo bore inse yerichiko nabo igo inse guseba nigo bakorawa nekegambero nigaberega komochia ekiama kya ODM na goteba buna nigo amangana mange babere bawesomya kurwase kiama kya UDA na mono bakoba gose kuba mochia ase ogoteba buna tibanya gokora obochori bonde bwonsi bwekiame kyo kya UDA na mono nigo baganire gotiga goswana na nobokoreri bwabo kolende ko bachinga Considering recent allegations made by the ODM party accusing the United Democratic Alliance Party of appointing public servants within our party organs to handle elections, we feel compelled as a party to respond with clarity and transparency. UDA party respects, upholds, and protects the Constitution and abides by all the parameters of the law. As a result, we are fully aware of the definitive provisions of the law on what and who constitutes a public officer. We are guided by judicial precedents and determinations that have found and held that chairpersons of state corporations are not public officers within the definition of Article 260 of the Constitution. Importantly, the requirements and qualifications to be a chairperson under the law is that one must not be a public officer. Board chairpersons are appointed by the President discretionally and are not remunerated as employees of the institutions that they chair. The accusation of ODM are therefore unfounded and benighted. Secondly, we note with utmost flutter that the ODM party has followed in the path of UDA party to conduct party elections. Soon after we announced our schedule of the national grassroots election, it must be noted that while the ODM party proudly boasts of the term democratic in its name, it has consistently failed to uphold democratic principles within its own organization. Mwancho mulge banor about your rogotreta omerio bwa Amayia ye Chinsa sata senchera ere yobekera nungo bakera bonsi biamona bari kibaitu bari twabatoku bwatra na soko ine kiabuna amangana ya awikeira senchera ere yobekera nu bali mwens mogendrete go turgereria kurwase Chinsinyo biamono bali mogendrete go tobwatia se Chinse mo cheme tandao ndo chegaiga kerandi Dennis kurwana kuru agoteba nagendrete go tobwatia Clau Nyakez biamono Evans mo kwa kurwa Chinse mo chia SKM mo Saiba Keroka Duke Emasanya kurwa Chinse mo chianya koya kondani kefanya ribo ngagoteba atuko pamoja kwamboka Agnes kurwa Chinse mo chia kebirigo ime kaunti ya Nyamira noare ime Jack Barare ngagoteba nere noari gerete kurwa Chinse mo chianya chichi getunwa village Winfrida Misiani hoteba tukondani hadi mwisho Adoli Masinga hoteba tukondani na bange mugenda guturigereria kurende chione gatie chi ujumbe chiabaria na bere kingo ikirira umugaka Okiro amone amateaye omongina Esther na boigo mwana oyo Obama kurwa Chinse mo Nyamira na baroba batana tibari komo cha kubwatia emeroberio ya Ndizi TV mbiamono omugaka Okiro amone amateao mogendere guseseni wa butambe mwancho mulgeria semeroberio ya Ndizi TV gendera gutonyora wetera Ndizi TV News Digital ya YouTube Ndizi TV News na boigo ase website yeto
Nasomoetera www.ndizitv.net eryo togendre gusanga asobwamo eritriane Everlyne Osero Lydia Mose twagwatira na sense moye bimanyiriryo nabo igo Petra Mukeira nero ine kyachibicha neryo gicha goikere asenjire abene kukuganiria burigere rworo byasemero biryonsi ya Ndizi TV nabo igo obutko berero Mwanchumuli ya television ya Ndizi TV.